Na otro parte del maga noticia, hende segun ta entende el concejal del Distrito 1, quien uno del maga autor de la proposed ordenanza de speed limit, Rudy Lim, si porque el mismo chairman del Committee on Ordinances, Cesar San Jimenez, ya tiene pa cuantos maga pregunta sobre esta proposita ordenanza durante la sesión, siendo entrauman también este na ika-segundo public hearing que a conducir el committee para poder discutir si cosa-cosa ang mga rekomendasyon na proposed ordinance na speed limit. Onde na mismo tiempo si Jimenez amo el arregla el final draft. Asegun con Consejal Lim kay debe si tiene man cuestión, el Consejal Jimenez ya hacia este sale durante el ila public hearing y hindi durante ta presenta ya con el proposed ordinanza na konseho. Imidya mo! Ya mismo na second public hearing, ya el mismo chairman del Ordinances and Resolution, si Concejal Jimenez, ya man hacerle el como el final draft que man submit con el plenary a Michael ayer. So no sabe, oh, hindi ta entende porque ayer mismo el mismo chairman del Ordinances and Resolution tiene el mga points and raise which debe era que el man raise ta second public hearing pati tiene que el mga los demás concejal, especialmente aquel reclamo lang man del 15 kilómetros cada hora. Tapi na mo sa recommendation del daton mga police. Hindi sa recommendation del author. El author, in fact kami kasi, ya sige lang kami na national law which is 20 kilometers per hour na mga public schools, adelante to na Tiangge or on the Egreso el gente, no? Imidya mo! Momento padilim kay por causa manada pa siyempre pregunta sobre el speed limit ay tiene asigun otra vez public hearing. El causa lang asigun sila quiere amo kay este proposed ordinanza puede ya aproba kay este amo puede ayuda salva vida del tal persona quien ta queda envuelto na aksidente vehicular. Imidya mo! Accordingly, kasi pa sila uno public hearing that will be on the siguro 26 pa available, no? And then that will submitted again to the plenary, no? Kay mo lang at ki JB, with the present setup now of the national law that the chairman limit at 80 kilometers per hour na highway, el national law, but mira kami mucho at siyempre disgrasya. So, ang gatong intention ki J, partner J, is just to save lives, no? And properties, maybe, but el primordial concern yaton el vida, no? Pwede kita man save by reducing the speed limit. Imidya mo!